Михаил Арабей амды телефонны холдаң позытпинча. Тынағдағы кізі аалзар сотовай палғалыс чидерін кӧп чыллар сағаан. Хайди за, прай аалда ӱс ле телефон полған: школада, почтада паза пір чуртағҷының туразында. Улуғ чирнең палғалыс тударға уғаа сидік полҷаң. Аалзар цивилизация чидер тылаас полғандох, Михаил Антонович антенна турғызар килістіре тағ кӧр салған. Че сотовай оператор кирек орынны аалдаң 2 километр ырах Людмила Воробинаның ӱйҷігінде тап алған. Чурт ээзі тоғыр полардаң ӧрін тее парған. Мының алнында аның уғаа хомай чарытхы палғалызы полған. Амды ол кирек тӱзеділ парды. Телевизордаңар, сотовай палғалыстаңар паза интернеттеңер чоохтирға даа кирек чоғыл. Прай ниме антенна турғызарынаң чахсы тоғын сыххан. Аал чуртағҷылары ӧріністерін чазырбинчалар. Тыхтағ тоғыстары соонаң школа азылчатханда республика пазы Виктор Зимин кил парған. Чонны аалда сотовай палғалыс полар тіп ізендірген. Сӧзіне турғысхан. Март айдох кізілер телефоннаң чоохтас сыхханнар. Аал чӧбінің тоғызы даа никтел парды. Амды пічіктерні электроннай почта пастыра ызыбыс турарға чарир. Ӱгренҷілернің ӧріністері пу чирде нимес. Мының алнында интернетте пірее ниме тап алар ӱчӱн автобус тохтаҷаң орынзар чӧрерге килісчең. Палғалыс анда ла полған. Ибдегі тоғысты тасхар итчеңнер. Пазағы чылда Гайдаровск аал 90 чазын таныхтир. Пайрамға удур уғаа чахсы сыйых. Амды аал чуртағҷылары социальнай сетьтер пастыра республика пазы Виктор Зиминнең кӧні чоохтас поларлар. Оларның сурығларына ибдең дее сыхпин пир турар оңдайлары пар.